Был һорауҙар һәр бер кешенән һораласаҡ ҡәберҙә. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Ҡур'анда шундай һүҙҙәр әйтә: «Куллу нафсин заиқатул маут». Һәр бер мәхлуҡәт үлемде татып ҡарай тип. Беҙ беләбеҙ, Аллаһ Субханаһу ва Тааля ғына мәңге, уның исеме Әл-Баҡи, мәңге тигән. Һәм дә Пәйғәмбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм беҙгә шундай нәсихәте һәм һүҙҙәре бар. Кеше үлһә, кешене ҡәберҙә күмгәс, фәрештәләр Мункар менән Накир килеп, уға 3 төп һорау бирәсәк. Ниндәй ул һорауҙар? Иң беренсе, кем һинең Раббың, ниндәй һинең динең һәм кем һинең пәйғәмбәрең тип. Һәм дә мусульман, мөъмин кеше был һорауҙарға еңел һәм дә яҡшы итеп яуап бирер. Минең Раббым Аллаһ, минең динем Ислам, минең пәйғәмбәрем Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм тип. Уға ул яҡшы ҡиәфәттә, матур ҡиәфәттә фәрештәләр килер ти. Ә кем дә кем Аллаһты инҡар итте, Аллаһтың әмерен инҡар итте, таныманы һәм дә Аллаһҡа буйһонманы, ул кешегә фәрештәләр насар ҡиәфәттә килер ти һәм дә һорауҙар ҡаты булыр һәм дә ул һорауҙарға яуап бирә алмаҫ ти. Шуға күрә ҡәберлек ул йәннәттең бер баҡсаһы була мөъмингә, я булмаһа тамуҡтың бер соҡоро була. Аллаһ Субханаһу ва Тааля беҙҙе йәннәт әһелдәренән эшләһен.